Assalamu alaikum. Hello guys, how are you today? I hope you are all of you fine by the grace of the Almighty Allah. So, today I came here with a special video, very, very important. If you watch fully the video, at the end of the video, we should able to know something. So, let's get started. Guys, please follow and share, like my video. Onora ar video like, follow goijjon. Ar so, let's get started. Eight types of people to avoid in life. Number one, those who spread negativity. Number two, those who criticize you. Number three, those who waste. Number four, those who are jealous. Number five, those who don't care for others. Number six, those who are busy. Number seven, those who keep disappointed you. Number eight, those who hate you. So, stay away from these people in your life. Number one, aicto kisimor maincóttun zindigi mazé basi tákiyo. Ze manúice niki tuáñre, tuáñr ekkán golti fade hénanor negative ekkán golti fade yíanoré agagura gorí féle. Híyo tuáñre, tuáñr hotáttu hotá gollot loiyóre, tuáñr hotáre, tuáñr maincór muúntu beziti goríbolla saá, héndilla maincóttu basi táko. Ar ze niki tuáñr hosúri tuwa, ze niki tuáñr hásor lake, ze niki tuáñr hámica borbad de féle tuáñr, ar ze niki ze manúic gúa niki tuáñre hámica tuáñr zoruri thaim ot tuáñre dua di dahá, tuáñttu lage de thaim ot hámica busy dahá. I am busy always. So wait, that person will not come to you. You mean, so that's why, and ze manúice niki tuáñre disappointed, ferecani lake, ze manúice niki ze ar zonor care no gore, forba no gore, e manúicottún zindigi mazé basi tákibolla cesta goríyum, añí foijjonto onora beggúlun. Kiyólla endilla ze niki tuáñre hate gore, ze niki tuáñre gína gore, héndilla manúic beggúnottú zindigi mazé basi táko. Ar video de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Have a great day.